sunstorm. Yun nga, sinasabi ko kanina pa ako eh. Ayan, sunstorm. Tingnan nyo guys, oh. Hindi makita masyado ang kalsada. May sunstorm. Naku, mahihirapan na naman ako mag-edit nito. Ayun, ayun guys, oh. Sunstorm, oh, sunstorm. Sunstorm yan guys. Tingnan nyo guys. Guys, punta siya ng ano guys, ng airport, nagsa-sunstorm. Hello Papa, say hi, hello to my YouTube channel. Say hi, hello, hi.